عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، خويانا الصحفيين، حرفائنا الكرام. Donc مرحبا بالناس الكل. احنا كيف ما جرت العادة كل عام نعملوا المسابقة هذه، c'est la cinquième édition، هذه المسابقة الخامسة نعملوها، c'est le challenge national اللي نجح، حقيقة نجح بالكدا بالكدا. بديناه في الحقيقة من 2013، et في كل عام نختاروا بين 40 و 50 شركة، ناخذوا منهم من احسن les chauffeurs. Les chauffeurs هذوما donc نعملوا معهم les extractions nécessaires، نعملوا لهم تقييم، وبعد نعاودوا نرجعوا لهم ونشوفوا les performances نتاعهم. Donc بدينا العملية هذه من شهر ماي، مازلنا كي كملنا العملية هذه. اليوم ان شاء الله باش نعطيو الجوائز les meilleurs chauffeurs، les trois premiers، et احسن chauffeur parmi les trois هذوما ان شاء الله باش يشارك في المسابقة العالميه، c'est le challenge international qui aura lieu donc en Espagne. Donc بالنسبة لل challenge international، donc ثم une trentaine de chauffeurs من العالم الكل باش يشاركوا، و en fait اللي يشاركوا كيما احنا عندنا هنا شاركنا 40 من العالم الكل، ثم 25000 شوفور شارك في المشاركة هذه. Donc ترشحوا 30 شوفور، من ضمنهم واحد من تونس، واحد من اخواننا ثلاثة. Donc le meilleur باش يشارك، وكيف ان شاء الله ربي سهل يربح، ان شاء الله نتمنى له النجاح. يربح مول، سواء كان هو مول المول، يربح كاميون من احسن ما فما في Renault Trucks، c'est la gamme D، هذه édition spéciale pour le challenge international تاع 2017 سنة. باش تزيد فكره، باش نعطيكم سي بوجمعه بوجنفه، notre directeur commercial، بزيد التوضيح. مرحبا بكم الناس الكل. Donc كما كان يحكي سي عبد السلام، نحن l'expérience نتاعنا في ال challenge c'est pour la cinquième année de suite. عندنا une expérience كبيرة توا في l'organisation des challenges. شاركنا à l'échelle internationale. Personnellement, j'ai accompagné les deux gagnants في Nice و Lisbonne. Les résultats des chauffeurs tunisiens, je نعطيكم فكرة, étaient excellents في les challenges internationaux. Meilleur classement sur 30 pays participants, sur 30 chauffeurs. Comme un Tunisien qui est arrivé 16e, ce n'est pas rien, c'est vraiment, il y a une concurrence كبيرة برشا, des chauffeurs chevronnés, surtout les Européens. Le but, la finalité هو c'est la réduction de la consommation, les pièces d'usure, etc. C'est d'alléger les coûts pour l'exploitant. On a toute l'équipe de formateurs, ce sont des formateurs certifiés par Renault Trucks. Et donc, il va vous donner une idée à le déroulement du challenge. Et puis, on va passer au gagnant pour donner les prix. Merci. عسلامة، مرحبا بكم. Donc وصلت لك سي بوجمعة وسي عبد السلام محجوبي. كيف ما قال سي بوجمعة، les résultats كي خرجوا عن طريق أداة علمية رقمية هي عبارة على l'Infomax، يعطينا تصرف السائق في الشحن نتاعو ويعطينا هيك معناتها millimètre près. Donc العملية، ال déroulement تاع ال challenge هذايا Optifuel 2017، صار عن طريق مرحلتين. المرحلة الاولى نعملوا première extraction باش نشوفوا فيها les défauts ولا الفوات اللي نجم يكون بها السائق واللي تنقص من ال produit نتاعو. ثم عندنا les formateurs نتاع Renault Trucks هو اللي باش يعطيو les consignes والنصائح للسائق باش يتفادى الفوات هذيك ويعلي في ال produit نتاعو. Moi-même je suis formateur، وعندنا سي محمد الباكي accompagné les chauffeurs. Donc في المرحلة الثانية عملنا deuxième extraction اللي كانت فاصلة في التقييم النهائي لاسناد النقاط، ونعاود ناكد ان التقييم ما كانش شخصي انساني، هو تقييم purement scientifique عن طريق l'Infomax. توا باش نعملوا على النتائج، باش نبداو بالمرتبة الثالثة، الشركة اللي ربحت معنا وجات في المرتبة الثالثة هي شركة Osalis Transport Terrestre. السي بشير الجامي. Coming down to the light of day, we got many moons that are deep in place. So I keep an eye on the shadow's smile to see what it has to say. في المرتبة الأولى نلقاو مجمع كولينا، السيد صفوان الفيتوري. What do you say? Spinning out that is on my heart. It's like a bit of light and a touch of dark. You got sneak attack from the zodiac, but I see your eyes spark. Keep the breeze and go, blow by blow and go away. What do you say? Yeah, you don't know my mind. You don't know my kind. Talk necessities are part of my design. And tell the world that I'm falling from the sky. Talk necessities. Donc هو في الحقيقة هذه كل عام ولينا نعملوا depuis 2013 نعملوا challenge national des chauffeurs, des meilleurs chauffeurs en conduite rationnelle, bien sûr. Qui dit conduite rationnelle, c'est tout ce qui est moins de consommation de carburant, moins de freinage, etc. Donc moins d'erreurs, bien sûr, sur la route, etc. Donc mais depuis 2013, on a lancé ce challenge-là. Donc, oui, et on est les seuls d'avoir organisé ce challenge. Donc, شنو نعملوا كل عام؟ نختاروا entre 40 et 50 sociétés. Donc, les meilleurs chauffeurs اللي عندهم يعطيوهم لنا، نكونوهم. Donc, نعملوا les extractions nécessaires. نتاع الجماعة هذوما كيفاش يخدموا، كيفاش يسوقوا، نعلموهم كيف كيف، وبعد نعملوا une deuxième extraction. Donc, نشوفوا بعد à travers l'outil Infomax. L'outil Infomax هذا نوريه لكم بعد. Donc يعطيك tout ce qui est erreur, يعطيك tout ce qui est consommation, etc. Tout ce qui est performance نتاع الشوفور. يعطيك un rapport final. كل حد شو عمل بالضبط، la performance نتاع كل chauffeur. Donc parmi السنة اخترنا une quarantaine de sociétés, 40 chauffeurs. Et parmi les 40 chauffeurs, on a présélectionné trois, les trois meilleurs chauffeurs. اللي هما العشية باش يحضروا معنا ان شاء الله. Donc on va leur remettre les prix. Donc عندنا le meilleur parmi les trois chauffeurs. Donc باش يمشي لاسبانيا باش يشارك في le challenge international اللي هو كل عام يتعمل في بلاد. Donc en fait la Tunisie, le marché tunisien, il est le seul اللي قاعد كما كنت نحكي بكري، le seul اللي يشارك في يعمل التظاهرة هذه. المفروض الاخرين ما يعمل حتى تظاهرة كيما هكا، non seulement à l'échelle nationale mais aussi à l'échelle internationale. Donc depuis 2013 حتى لتوا شاركنا déjà à l'échelle nationale، عملنا c'est la cinquième édition déjà هذه. Donc شاركنا في deux challenges internationaux، الاولاني صار في نيس en 2014، الثاني صار في لشبون البرتغال en 2015. Donc والثالث اللي هو ان شاء الله السنة في اكتوبر. Donc le meilleur باش يشارك في ال concours هذايا، في ال challenge، et le prix باش يكون، donc c'est une exception عملوها اول مرة السنه، باش يكون le propriétaire du camion، ينجم يكون un patron chauffeur، chauffeur هو بيدو يكون patron، ينجم يربح un camion من احسن ما فما في Renault Trucks، اللي هو c'est la gamme T، اللي هو هذاك اللي le meilleur تو عندهم، donc في chez Renault Trucks. Le prix؟ Et le prix, là c'est le prix pour le propriétaire, le patron, et aussi et le chauffeur يربح 6000 euros.